Guarani está vencendo Três Barras por 6 a 2. Mais um gol do Enzo. Hat-trick. Pode pedir música. Quarto gol do Enzo. 8 a 2 Guarani. Venceu Três Barras.